Le ngingqi yeNelson Mandela Bay yeyona ithwaxwe kakhulu ngulo bhubhane we-COVID-19 kweli phondo lempuma koloni. Osomashishini beendawo zentselo bavakalise inkxalabo yokuba amashishini abo aye achatshazelwa ngenxa yemithetho engqingqwa ye-COVID-19. Banethemba lokuba umongameli uCyril Ramaphosa anganyenyiswa eminye yemiqathango engokuthengiswa ngotywala. Illegal traders or black market, they worth about 12 billion rands of illegal sales. Now you can imagine 12 billion rand. 12 billion rand imali suppose that goes through ilando sales the licensed liquor traders. Iyasonzakalisa kakhulu thina into yoba i-taverns zivalwe ube singanikwa nenyoba yoba masithengise ngoba kwistrato nestrato ohamba kuso abantu bayasela and abantu ababenefit ngabantu bangenazo licenses ngoba bathi xa utywala buzawuvalwa bayothenga utywala babufaka ezindlini zabo babuthengise ngeprice eziduru for abantu. Le nkonde yakwilokishi yaseNew Brighton ithi iza kuzonwabisa nangona urhulumente ebeke imithetho eqathayo lobhubhane. Because ezi ndawo zithengisa utywala zivalile and ke ngoku uyifumane ngeyiphi indlela nge-back door. Kusoleke abantu abangama-20 kweli lizwe ngenxa yokuzenzela utywala emakhayeni abo. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseNew Brighton kwiphondo lempuma koloni.